2, 1. Sa gabos na eskwela digdi sa Binanwanan. Magandang buhay! Yan po Kuya Nigdi sa Barangay Binanwanan Grande, Calabanga, Camarines Sur. Digdi sa Binanwanan Grande Elementary School. Kaibanan ko po ang mahiguso na principal kang eskwelahan na si Ma'am Lilia Benaid. Ma'am, magandang buhay po sa imo. Magandang buhay. Okay, ma'am, so rin po namukna o nag-start ang Binanwanan Grande Elementary School. Based sa Record? ang school nag-start ang September 1944. September 1944. So ngunyan po is 2021. Pero taon na po yung school na ini? 77 years. Wow, lampas na sa golden. Dakulo na po ining napag-graduate na mga elementary students. Yes po. Okay, ma'am, ano po ang mga feeder barangays kang Binanwanan Grande Elementary School? So far, sa ngunya ng mga panahon, ang feeder barangay niya na sanang nagtuka kami ng eskwela is hali po dyan sa barangay Sibao. Sibao? Wherein ang mga harong kang mga estudyante, Opo. adjacent na digdi sa barangay Binanwanan Grande. And also from Binanwanan Grande. Yes, and So also- duwang barangay na lang po. Yes. May nakukuha pa po bang kamong students from Pequeño or from Paul Bulabog? Mayo na po sa ngunyan dahil mostly kang mga barangay digdi sa Upland, igwana ning mga elementary school. Okay. So, ngunyan po, si Barangay Sibao, may nagkakapira pong students na from Barangay Sibao dahil mas haranisinda sa school na ini compared sa Sibao Elementary School. Tama po ba? Yes po, yes. Okay. Ma'am, pero po ngunyan ang enrollees kang Binanwanan Grande Elementary School. As of this moment po, for school year 2021-2022, Opo. we have a total enrollees of 261 pupils. 261 pupils from grade 1 Kinder from kinder to to grade 6. Okay, ayun. Ma'am Lilia, pero po mo niyan ang teaching staff and non-teaching staff kang Binanwanan Grande Elementary School. For at this time po, at this moment, ang Binanwanan Grande Elementary School has a teaching staff of 9 teachers. 9 teachers and non-teaching. Wala na kaming non-teachers. Wala nang non-teaching. So 9 staff lang po digdi for 261 pupils. Okay. Balita ko ma'am, may dakulang signifikante ang Binanwanan Grande Elementary School sa Upland. Paki-istorya daw po ma'am. Yes, may mga nahapot-hapot na kaming mga graduates digdi na mga gurang naman. May mga edad na. Oo. Na the first school sa Upland during the time 1944 is ini pong Binanwanan Grande Elementary. So ini pong Binanwanan Grande Elementary School ang pinakainot na school sa mga Upland. In fact, mas older pa po ini kumpara sa Ratay Elementary School na nag-start kang 1956. Ma'am Lilia, isay po ang nag-donate ka ining daga na ini kadtong panahon. So, based naman dyan sa mga records ng Apo. school, Apo? ang lote pigdonar kang pamilya ni Don Alfonso Florendo. Ayun, so kung nagdadamagman po ang angkan ni Don Alfonso Florendo, thumbs up po yan sa Indo. Okay Ma'am Lilia, magtao ka na po ng parting words sa mga students and parents po kang mga nagkaklase digdi sa Binanwanan Grande Elementary School. Sa mga stakeholders, sa mga magurang, lalong-lalo na po sa mga estudyante kang Binanwanan Grande Elementary School, namimiss mi na kamo digdi sa eskwelahan. Sa oras nga ni kung ini medyo
mapuungaw ang eskwelahan na mayo ning mga aki na nagdadaralagan digdi sa satuyang ground. But ninhuli nga ni kaining pandemya, mga aki, malalampasan taman diraray ang tigaagihan tang pandemya nga. Kaya ang hagad ko lang sa indo po, mga magurang, gabayan ang sa indong mga aki sa pag aradal kang sa indang mga module. Ninhulita ang mga teachers padagos man na nagsasakripisyo para sa namatawa na ning maray na edukasyon ang sa indong mga kaaki. So mga aki, magtiyaga, mag-adal na maray. Tanganing maabot nindo ang sa indong mga minimithing tagumpay, mga pangarap sa buhay. As in, tangani pong si mga nakaagi digding mga graduates, mapantayan manindo. Maabot manindo ang sa indang mga inarabot na tinapusan na pag-aadal. Na sinda po mga graduates as in proud na maging estudyante kang Binanwanan Grande Elementary. Maraming salamat po Ma'am Delia sa napakagayon po mo pong mensahe. Nanggigirabo po talaga ako. Napaka-perfect si message na ngunyan po na igwa kita ng pandemya, ang mga kaakian po dapat padagos bang giraray sa pag-adal na sinda makanood ng tama. So ang mga magurang po, dahil po hindi pagpabayaan sa indong mga aki, and maging honest po kita sa pagsimbag kang mga modules na sigurado na sa mga aki po nagsisirimbag, tangarig aram ta mismo na sinda po nakakanood kan tama. Sana nag-enjoy po kamo sa vlog content ko today. Kung gusto po rin doon yung mga contents na series sa Arugay ni na mga tungkol sa namumutantang banwaan na Calabanga, Camarines Sur, dahil po kamo malingaw na mag-like, share, and follow kan sa kuyang Facebook page. Mark Anthony Robles po ang pangarang ko sa Facebook. Diyos mabalos and magandang buhay po sa Tuya Agabos. Hi student! Miss mi na kamo ka boss, mag-adal na mabuti para buhay ay bumuti. Magandang araw mga mag-aaral ng Binanwanan Grande Elementary School. Sana pagbutihin niyo ang inyong pag-aaral kahit modular. Namimiss na namin kayo ang kukulit na bata nagtatakbuhan dito. Kahit kayo makukulit, ay hinahanap-hanap pa na namin kayo.